Mae i fi ail wneud yr holl rhan gwaelod o gwyneb e. Nes i lwyddo i wneud yr amlinelliad neithiwr ar ôl, fi'n meddwl oedd e bron yn pythefnos, ond dros pythefnos. So, eitha hapus gyda hwnna. Nawr fi dechrau llenwi fe mewn, chi'n gallu gweld y llygad fyna. Fi, wythnos yma yn bon cath. Danny? Mae'n rhoi'r golau arno, achos yn dywyll. Reit. Mae dal yn dywyll, oce. Mae siop yn Aberteifi o'r enw Awen Teifi, a maen nhw'n gwerthu stwff Cymreig. Nes i brynu 3 CD ddoe. Mae fel bookcase llawn CDs Cymreig gyda nhw. Oedd actually CD Mei gyda nhw fyna, a fi wedi gadael hwnna adre. Fi wedi bod yn miss o fe. So, nes i ddim prynu newydd. Just wedi bod yn gwrando ar rai sydd gyda fi. Ond yeah. I can't see it. Oh. Okay. Nôl o wyliau nawr. Fi wedi gwneud eitha lot o progress ar y llun dros yr wythnos dwethaf. Fi wedi llenwi mwyafrif ohono'r rhan yma mewn. Jyst yn gorffen y gwallt off, wedyn bydd angen i fi wneud fel eyebrows a stubble a popeth. Penblwydd Mei yw i heddiw, felly penblwydd hapus Mei. Ac, mynd i weld yn yr Eisteddfod dydd Llun nawr, so... So fi actually wedi gorffen llun fi o Mei nawr. Rhan yma. Mae rhan arall gyda fi wneud, ond fi'n mynd i adael hynna am tipyn bach a wedyn dod nôl iddo fe. Fi'n hoffi fi'n hapus gyda'r llun. Mae Mei yn hapus gyda'r llun. Sa'n gwybod os oes unrhyw un ddim yn hapus gyda'r llun. Hoff rhan fi yw'r gwallt, probably, a'r llygaid. Os mae'r llygaid yn edrych yn good, mae hwnna'n helpu gweddill y llun wedyn. Achos i fi, fi'n meddwl bod y bywyd i gyd yn cael ei mynegu trwy'r llygaid. So os fi'n cael hwnna'n gywir, wedyn bydd hwnna'n helpu gario popeth arall wedyn. So yeah, hapus iawn gyda fe. Nôl o wyliau nawr, dyw'r camera ddim mewn ffocws.